Hijo mío, sabes que desde tu pueblo te deseamos toda la felicidad del mundo. Bien sabe Dios que te la mereces. Tú y tus padres, que en paz descansen, sois buenos cristianos y buenos amigos. Desearía haber oficiado el día más feliz de tu vida, pero en Puente Viejo soplan vientos turbulentos, como te habrá contado Matías. Ambos esperamos que vengas a vernos con tu querida esposa y que el día de tu enlace sea el más hermoso de vuestras vidas. Que Dios te bendiga, querido Isaac. ¿Cómo me ves? Radiante como el sol. No es una locura, ¿verdad? ¿Y qué será más sino la más maravillosa de las locuras? ¿Y el ramo? Ahí está. Te quiero tanto que creo que me va a estallar el pecho de felicidad. Y él a usted, señorita. Hemos luchado tanto por conseguirlo que no me creo que queden unos instantes para ser su esposa. En unos instantes seré tu esposa. Ea, a poner el velo. ¿No querrá usted que piense en lo obvio que es una tardona? No. Y si no fuera por decoro, correría yo misma hasta la iglesia y le esperaría yo a él. Ni pensarlo. Ha de ser paciente y dejar que sea el destino el que la espera a usted. La paciencia siempre es recompensada.